Durante di 3 fin di siman di october, miembro di Padvinderij mundialmente ta participa den un campamento hopi special, unda pa un periodo di 24 ora padvindernan di tur parti di mundo den contacto cu otro. Esaki ta asina yama Jamboree on the Air, cual awendia tambe conoce un adicion, cual ta Jamboree on the Internet. Cu asistencia di grupo di radio amateur di inspector Franson Panafleck, Scouting Aruba lo tin dos campamento, uno pariba di brug na parokia Cristo Rey y un otro pa bou di brug na Noord, riba tereno di grupo San Dominico, cual ta patras di Sint Aloysius School. Tin mas di 120 verkenner cu lo ta arma nan tent, yuda lanta e antena, instala nan ekipo nan y nan lo haci uso di codigo Morse pa comunica y lo tin wifi pa tur esnan cu ta participa na Jamboree di on the Internet. Tur aña, di 3 weekend di october, rond mundo, scouting, dus rond mundo, ta organisa Jamboree on the Air y Jamboree on the Internet. Antes tabata solamente on the air, pero for di tempo tin computer cu internet, ta on the internet tambe. Esey ta un actividad cu padvindernan rond mundo ta comunica cu otro pa medio di internet y radio. Pa hopi aña nos no tin radio, pero e aña aki nos tambe tin un camp grandi pariba di brug, ta aki na riba tereno di Parokia Cristo Rey y un camp grandi na Noord, patras di Aloysius School, riba tereno di Grupo Scout San Dominico. Caminda tur dos banda lo tin verkenners y explorers campando, cu tambe ta 24 ora den contacto cu otro pais. Tambe tin radio amateurs, inspector di polis, señor Fredson Panafleck, cu su grupo di radio amateurs, tambe pone e dos stations. Aki tambe tin, anto nan ke mas primitivo posibel, kiermen riba veld. Y tambe tin computers tambe cu internet, tambe tin wireless, cu cu laptop, dus nos scout nan cu laptop. En total tambe tin un 60 hoben aki na campaña, di ongeveer mesun cantidad na Noord. Kiermen pa prome biaha nos ta haci'e cu dos station, den pasado nos a yega di tin un, tin un biaha cu dos hopi aña pasa, pero esaki despues di basta aña, tambe ta echt all the way cu Jamboree on the Air y Jamboree on the Internet. Un jamboree ta un campamento grandi, cual ta organisa pa un pais, un region of hasta riba nivel mundial. Den e caso aki, verkennernan lo keda na mesun pais, nan lo lanta nan campamento hunto y despues campa riba campa letterlijk na moda di papia, of figuurlijk mihor dicho, riba radio amateur y nan computer nan cu coleganan rond di mundo. Si, arma tent, lanta antena sharp pa pionierswerk cu palo pa antena por bay mas halto posibel. Nan ta siña e Morse code, nan ta bay papia di Morse alfabet, un cos tremendo. Y pa e aña aki nos a dicidi pa promote scouting tambe y bo ta hopi biaha cu e cosnan aki muchanan ta gusta. Cada verkenner ta bin cu un amigo cu no ta scout. Kiermen, ta hasta chance pa muchanan cu no ta scout pa experiencia e actividad aki. E aña aki e Jamboree on the Air y Jamboree on the Internet lo ta mas grandi cu nunca aki na Aruba y ademas cada verkenner mag invita un amigo of amiga cu no ta den scouting pa bin experiencia e evento unico aki cu nan ta.